Mareme, an ken be ga jarabi ti soron kortenden ŋa. Mareme an kilon toxandu de. An ken be ga jarabi ti soron kortenden ŋa. An kilon toxandu de. A tu mareme nanti ke duna kareneya. O ga sikki Allah jomme naxa subhanahu wa ta'ala. A tu mareme nanti golli bure su dambe an ga ɲana ke duna di gundon do bangayen di. Sere wa seda ba, sere nta seda ba, a surni xureya Allah jomme naxa subhanahu wa ta'ala. Mareme, a tu golli bure su dambe, an da ga mey, guron do kiye, gundon do bangaye, an da kompe ɲa texedu i ba, an da lampanu ɲa kari ba, wa ma ila akhirihi, golli bure su dambe, an da ga mey. A tu mareme kota ɲallini Allah jomme naxa, Allah ga su walla beranga de, Allah ti Qur'an noxo, yawma tubla sarairu, fama lahu min quwwatin wala nasir. Maremme an kilun toxandu di maxa sere korte. Allah ga na sere remme wara, wandi remme wara an kane. Maxa tanna ngirdo ke ŋa, an na ken korte, an na saga halle. Allah ga da sere su dambe wara an kane. A da xoton danga tuwaxu ɲa i ba. A da xoton danga nabure ɲa i ba. A da xoton danga daraja ɲa i ba. An parampara ga an xotanga ba. Gidu ɲana Allah ga dare na an xotanga ba maremme. Dunŋe ti Allah kite key. Maxa gidanga kama morondini de. A ga maremme an ga na wala halalun pa illenki. Soron na ti kortende lampuwa. Wallahi billahi hari ke lenki. Allah ko man po gabe bare ma tubi. Wallahi azza wa jalla Allah ganno da kadema. Maremme na ngiri nan daga kata hayindana ŋa, kortendana ŋa nan tana sere bonondanda. La shakka nanti shirku ɲani, illa kappe ɲani. A kappe junubunun po xore, xore, xore ɲani. Farenji sallallahu alaihi wasallama, kada kadu latondi, hinu ɲeriya, kubenu gani hi maɲantonŋa, hi bononto, awa kappe kunŋa, ay gani kortende. Riwaya ŋa no faren ga tini sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sere be ndari kata hayindanan, walla ngari kata gijin katananga, ha? Kebe ga an xibarne xumbaney, an da tonŋundi kebe a ga da ko, an jaxay kat, a tan kafira xuti kebe, faren ga da Allah ga da yan xali faren kamma sallallahu, an da mani wari, an ken be ga soro monondini, an ga seren kortene maren. A o ke ay kundu ay de, an da kane kita, i giri danga, an toxo mbugu, i giri danga, an darije, maremme korte none masu lew, a su haramunte ɲani lew. Sere sonne me koppa gudu i ba, sere da martaba nkita ba, martaba kena ɲere, walla fo wa sere maxa, nangiri, na korte kuda kaman nan cage halle maremme, a su ni kafira gunya feng. Allah azza wa jalla ay ɲimera kenko. A di Suleymani ma kafiraxu, xa ganta, ku benu ga kafiraxu, ku benu ga korten lagana i ga dabarna. Wa Allah azza wa jalla ɲagana, Allah ganno da xa dema. Maren cilami, an kan duro xoto an nan kilun toxandudi nanti, an ga soro kuyi ba, i ɲinanga, an ti ya ba, i ɲinanga, an da sere maxana ba, i na danga, an ma sere maxana ba, i ɲinanga, an kana killun tera, killu benu, an di nan gara kunkinanga, kunga ɲananda sababu yi, i ga an kisini kortende. Awa gelli a kunginu Allah kumani jontanko, nan toxo Ayatul Kursi xarna, farlancelle su halle, a do an gana xenxene, awa ɲana sabunga Allah komo, an konnondo, an kortendano, ndan bonondindano, i sago ngantara genanga. Wa hakada wa gella xali, Qul huwa Allahu ahad, ke ado Qul huwa a'udhu bi rabbin nas, Qul a'udhu bi rabbin nas, Qul a'udhu bi rabbil falaq. An na ɲi xarna soxoban do nelle tanu sikki sikki maremme. Sababu xore yani, an ga kisini kortenden do ko, an ga kisini kortendano. Wa hakada maremme, an ga na isa kawrondi, na Ayatul Kursi xara, na suma sampate key. Qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, walla Suratul Baqara jongaru ke, na ɲira xarna maremme. Koni daiman wa abada silamin xa maxa wajina an ga ɲini tanduyi. Toujours, andu sangallu arabun ti, alwiqayatu khayrun min al-ilaj. Na du tanga, i maxa monondi, i maxa kanta karanga. Ke ɲan pasu an nan tanga, a ga na ke an kitan na lijare. La budda toujours, an xa silamaxu ke dina, an nan roxoto, sababu benu faren ga di kinanga, an nan teri kamma. Kun dabari, Allah kumo. Qur'ana ɲimme xara, jinga an na kuppa duyi, an na minay. Wallahi, Allah demanden kamma, ho hon tan kitta kebe ga ma giri Allah subhanahu wa ta'ala. Hola gara wa konno maremme, seren xa na tu, nanti, Gollu buru benu soron gi ɲaana ŋa. I ga n kortene ya ba, ho tana ga ni ba, a tu nanti sere ga da n korte su a ga da laga. Wallahi, a tu nanti, a ra wa ɲini xeeri yogo a na no. Alla ga munde na ken xeeri kina ŋa, ke kaman no ke korte a ga da laga. A wa munna xadi, ke kaman no i na a taxe monondi duna do laxara. A na a kaman na xusan korte, korte ke na laga. Wallahu azza wa jalla ga no da xadima, toujours daiman wa abada maremme, an xa na ndu tanga. An ga na du kuta sallini, maxa bonte dagana. Subhanallahi no an ga ni ko. Ayatul Kursi xara, Qul huwallahu xara, Qul a'udhu birabbil falaq. Ayatul Kursi xara maremme. An ga na i saxa, i xara an ni ma salu du battenga. A xara ji ɲimme de an na mini, an na ɲanxayi. Wallahu ma Allah subhanahu wa ta'ala ga no da xadema. Wallahu azza wa jalla ɲagana, Alla ga no da xa sonno mun noro, tili mara gankaxu. Wallahi, an ga da sere su wari, a ga hadamarenme ɲa bonondini. Ke ɲa na bonondi ti laxe ba, a na bonondi ti heru ba, namima wari ba, karameda wari ba, walla a na bonondi ti korte ɲimme maremme. An ga da wari sere su yi, i mana gu ɲa ma hugu sonno mukudi. Wallahi, an ke be ga jarabi ti golli buru ɲangen ŋa. An ga ro soron ŋa tan, uron an ke na ta an ke nta munda, an na sere xeeri mugu maremme. A tu nanti, wallahi billahi talla an ga golli bure su kamma. A ra wa huku ke duna di. Xa an ga ri ni way be kota be a bure ɲande ke ɲa ga ni, alqiyaman kota komon cuga beranga. Wallahu azza wa jalla ɲagana, Alla ga no da xa kisi, alqiyaman kota yaguyi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.